un problema de orden metodológico cuando yo estudio o voy a estudiar un aspecto de la pedagogía, de la educación, de la enseñanza, del aprendizaje. En este caso, que a nosotros nos interesa con respecto a la enseñanza del guaraní, a la pedagogía del guaraní. ¿Que cuál puede ser otro tema interesante este que les voy a comentar ahora? Katuete apytépe he'íva chéngo ndikatumo'ãi aha mombyry ajeporeka umi marandukuéra, ndikatumo'ãi aha Paraguaýpe, ndaijái che aha hag̃ua Ka'aguasúpe, ko'ápe jepe ndikatumo'ãi che upe aikohápe, che ambo'e ha heta jey ndikatumo'ãi asẽ pe mbo'ehaógui aha hag̃ua ajeporeka umi mba'e aikotevẽvare. Ha mba'épe pe ikatu rejapo ha eheka'arã peteĩ mba'e, peteĩ mba'ekuaarã, peteĩ téma ikatútava nde rejapo pe nde reimehápe. Ha pépe heta mba'e ikatúta ñande jahupyty ñane remimbo'ekuéra ñepytyvõ rupi. Por ejemplo, che ñamoĩte ápe pende apytépe oĩ hína ombo'éva peteĩ mbo'ehaópe, peteĩ escuela-pe. Ha pépe oĩ mbo'esyry peteĩha, mokõiha, mbohapyha, irundyha, poha, poteĩha, o seis grado, primer ha segundo ciclo. Ha che ha'e peteĩteĩvape aipota aña ko ára guive peporandumi peikoha rupi, pende ru, pende sy, taha'e ha'évape, peẽ peikuaávape, peporandumi chupekuéra ñe'ẽngáre. Taha'e ha'éva ñe'ẽnga. Ha upéicharamo peẽ pejeruréta peteĩteĩme, ñamoĩta pe mbo'ehaópe oĩha hikuái sa mitã'i, cien mitã'i, mitãkuña'i, mitã'i. Ha che ha'e chupekuéra cada uno peguerúta che dentro una semana, peteĩ ára pokõindýpe, cinco ñe'ẽnga. Ndahasymo'ãi aja, cinco sa'ieterei. Ha peichave ikatu voi ja'e chupe sa'ive, mbohapy. Ha mba'e ejapóta nde? Reguerúvo chéve remoĩta che nde réra, ndépa moõgua, ha umi ñe'ẽnga nde rembyaty va'ekue, remono'õ va'ekue, umi aike rehe remoĩta mávapa he'i ndéve. Karai Francisco Jiménez, kuñakarai Rosa González, ha remoĩta chéve la máva rérapa. Ha pévape pegueruguaitéta che teĩ kuatia'íre. Ha péva peteĩ che ahechakuaáta ág̃a peẽme tenondeve gotyo ág̃a pe ñane mbo'esyrýpe. Ustedes le dan también como una especie de estímulo y esas criaturas les pueden ayudar a juntar en un abrir y cerrar de ojos. Ñamoĩ chupe peteĩ una semana, 15 días, ha pejeruréramo chupekuéra la cinco ñe'ẽnga, mbovy, oĩramo ha'ekuéra 100, 500 ñe'ẽnga peguerekóta upépe. Ha natekotevẽmo'ãi peẽ peho peteĩteĩva pehendu pejeporeka, nahániri, ha'ekuéra oguerúta peẽme. Ha mba'e pejapóta umi ñe'ẽnga rehe? Moõipa pe hína pe tembiaporã pe ápe ojejeruréva peẽme? Ikatu pea umi ñe'ẽnga pemohenda. Peanotapaite los 500 ha upéi mba'e pejapóta? Pemoĩta peteĩ atýpe ñe'ẽnga oñe'ẽva kuimba'ekuérare. Ha pépe pembohysyipaite 500-gui 125 ñe'ẽ kuimba'e rehe. Ha 500-gui 150 kuña rehe. Ha pemoĩ aparte la kuña rehegua. Ha upéi 50 oñe'ẽ ka'íre. Ha 40 oñe'ẽ kavaju rehe. Entonces lo que uno hace es una clasificación de los ñe'ẽnga. Uno puede hacer una clasificación inclusive, yo le puedo pedir a mis alumnos que pongan allí al lado del informante, de la persona que les dijo si es varón o si es mujer y qué edad tiene. O si no quiere decir la edad, que diga si tiene entre 10 y 20, o entre 20 y 30, entre 30 y 40, y marca nomás allí. La persona que entrevisté tiene más de 40 años, tiene más de 30 años. Entonces, cuando yo voy a hacer lo que dijo acá el profesor Jorge, en algún momento voy a tabular eso, yo puedo allí poner de los 500 ñe'ẽnga que yo presento en esta tesina, 300 fueron contados por mujeres y 200 fueron contados por hombres. De las 300 personas, mujeres que contaron, 150 viven en la planta urbana de repatriación. Y 40 viven en tal barrio, 30 viven en tal barrio, y yo puedo clasificar otra vez. Y de las 300 mujeres, tantas mujeres tienen tal edad, tanta tal edad. Yo le puedo preguntar allí otras cosas más también a la vez y ellos me van a ir trayendo esos datos ha peteĩ kuatia'ípente ome'ẽta che ha che mba'e ajapóta, che amboguapýta péva pe computadora-pe ha upéi amohendáta ahao che aipotaháicha. Entonces hay, hay maneras de hacer esto ñe'ẽnga. Puedo poner por ejemplo otra vez una clasificación, ñe'ẽnga contados totalmente en guaraní, ñe'ẽnga en, totalmente en castellano, ñe'ẽnga en jopara, guaraní castellano. Esa es otra cosa que yo puedo hacer. Entonces, ¿qué es lo que yo quiero al final? Demostrar que las mujeres que participaron de esta investigación saben más ñe'ẽnga en, nuestro, en, en, el, en el distrito de repatriación. O mi, mi objetivo puede ser demostrar que en este distrito más hombres cuentan ñe'ẽnga. También hay algo que no podemos, en este caso, dejar de lado, no solamente ñe'ẽnga. Mboýpe oĩ pende apytépe, ko'ápe voi hína, ápe voi, peẽ voi peteĩteĩva oiméva peguereko térã peikuaa, peẽma voi peikuaa hína. Péro péva che ikatu jey ame'ẽ, ndaha'éiramo ñe'ẽnga ikatu ha'e chupekuéra marcante. Aipota che, aipota peanota che cinco marcante. Ndaipotái peje che máva rehepa oje'e péva. Chéve la importante la mba'éichapa oñembohéra ko karaípe. Kóa, kóa oje'e chupe jagua'i pakéte. Ha kóa pombéro bota, ha amóva kavajurãi, ha péicha, che anota upépe. Ha ikatu voi ijykére aporandu chupe mba'ére oje'e chupe la kavajurãi. A lo mejor oúta chéve peteĩ explicación mbykymi. Esa, esa es una cosa que yo puedo hacer. Y estando yo en la escuela, sin tener que salir, 100 mitã'i me pueden ayudar a juntar 500 marcantes o 300 marcantes. Ha péa ág̃a pemboguapývo, péa ombohetáta. Aparte de la página de la demostración, péa la evidencia he'i peẽme oje'i mbo'ehára. O sea, esos son temas que se pueden hacer. Ndahasýi jajapo hag̃ua. Mba'e otra cosa peichahágui la gente oikuaa, maravichu, maravichu. Ha katuete oĩta pépe abuela, abuelo, ñane ramói, ñande jarýi ja'eháicha guaraníme, ha ñande rogaygua, ñande ru, ñande sy, taha'e ha'e avei ñande rogaykeregua ikatu avei ñande omombe'u. Ikatu maravichu, ikatu oĩ peteĩ mba'e oñekotevẽmeméva hína, heta hendápe oĩ oikuaáva pe oñemboguapýva kuatia rehe, umi relación perikónpe g̃uarã. Og̃uahẽta San Juan hína, tesaparápe oĩta heta ñande apytépe, moõpi oĩ, mávape oikuaa. Avei jaipurúva oikóta hína pe Jorge he'i'akue ñande oje'e, ñañeñongatúta, ha upéi ñanderesaráitama chugui. Ha pe hi'ã peichahágui ñamono'õ, ñamohenda, ha péva tekotevẽ'ỹ rehe ñasẽ pe ñaimehágui. Por ejemplo ikatu jajapo otro trabajo, che ko'a viénte hína, areko 100 alumno, 50, 150, hetavéramo, quiere decir, Entonces, ikatu peichaha og̃uahẽ dos o tres escuela-pe ajerure pytyvõ, pépe oĩ che mbo'ehára peteĩ che angirũ amoĩ avei, ha ndahasymo'ãi jajapo. Ikatu peichahágui ahupyty mil alumno aipotáramo, ha mil por cinco, 5000-ma. Oñemoĩtena chupe pe ikarapeve violado, ajépa. Ha pépe jajuhúta upéicharamo quinientos ha'e peẽme oñe'ẽnga. O ikatu peichahágui quinientos marcante, o quinientas maravichu, quinientos kũ jererã, umi trabalengua, ha umi relación. Pero cada uno por separado, ñamoĩ chupe ko'ápe oĩ peteĩ pende apytépe he'i che amba'apóta ñe'ẽnga rehe. Ha ápe he'i peteĩva che marcante. Ha amo he'i peteĩva che maravichu rehe. Ha ko'ápe he'i peteĩva che amba'apóta kujererã, ha ótro he'i relación. Péro mba'e ótra kósa ikatu ñaporandu? Umi mitã'ikuéra oúva ñane rendápe ohóramo oporandu isy térã itúape, ikatu una pregúnta, Mba'e pohãpa remoĩ nde tererépe? Péante. Ha ñamoĩarã jey ijykére mba'e pohã, mba'érepa omoĩ péva pe pohã. Ha mávapa pe he'íva chéve péva. Ha ikatu pépe aporanduserã, ikatu amoĩ kuimba'e térã kuñápa pe he'íva chéve ha la edad ikatúramo. Amoõguápa, apeguápa térã okaharagua. Péva peteĩ mba'e ndahasýiva jajapo hag̃ua. Yo puedo preguntarle nombres de plantas medicinales que se usan en el tereré. A otro le puedo preguntar otro trabajo de investigación, plantas medicinales que se usan para el mate. Porque ndaha'éi la misma cosa. Ha peẽ peikuaa porã péva. Ese tipo de trabajo se pueden hacer. Peteĩ mba'e hetaiterei oĩ ko'ápe jaikuaángo pukarã, chiste. Che ikatu ha'e la che alumnokuéra, cada uno ápe ñaime 100, cada uno peguerúta chéve peteĩ chiste. Pehaíta che, pemoĩta che pende réra, térã pe máva pemombe'úva peẽme moõguápa ha peguerúta che kuatiáre. ¿Qué tengo yo? Tengo 100 chistes. Y yo lo único que voy a hacer es voy a cargar. Y después, ¿qué puedo hacer? Clasificar. Chistes sobre el hombre, sobre la mujer, sobre los niños, sobre los perros, sobre los monos, taha'e ha'éva. Che péva ikatu amohenda. El trabajo ya es importante desde el momento que yo estoy rescatando información que no está en los libros. Upévango pe he'i avei oje'i ha'e. La pe desarrollo-pe oĩ dos partes. Le hérava marco teórico, umíango umi oĩma voi libro-pe. Ikatúva ñande jaipuru ñamopyenda hag̃uánte, ñamombe'u hag̃ua umi omoñe'ẽvape ko'ã ha'ehína umi che rembiapo mboyve ojejapóma va'ekue. Ápe oĩ fulano rembiapokue, fulana rembiapokue, fulano rembiapokue, ko'ápe che amohenda mbyky mbyky ha'ekuéra he'íva. Péro pe 70 por ciento-pe che mba'e avy. Ha pépe ou che 100 chiste, pukarã. Avave ndoikuaáiva, ndaipóriva libro-pe. Entonces che amboguapy ha péva upe hérava investigación aplicada, pe che ahupyty va'ekue. Che rembiapokue hína péva. Entonces allí está una parte interesante. Mba'e por ejemplo oĩve, ha péva aikéta hína ko'ág̃a pe oiméramo pende apytépe oikuaa, péva peguerekóramo cien-ngo pehasapáta la 50 página mombyry oiméva peikotevẽta 1000 página péva pejapopa hag̃ua. Péro hembypáta peẽme káso ñemombe'u. Mávape oikuaave ñande apyte ndoikuaái póra rehegua. Ko'ápe ndaha'éi ja'e hag̃ua cierto térã japu. La gente omombe'úvante ñande ñamono'õta. Mboy oĩ káso póra rehegua. Amoite osẽ va'ekue karai fulano, upéva omano péa, péa amóa, emoto ári ohasa va'ekue ho'a, péva ha'e osẽ ko'ág̃a ipóra ha la gente ohóma péva oñembo'e chupe, oñomyendy tataindy, bueno umía. Jaikuaapaite hína. Ha oĩve ho'áta pe bombero, karai pyhare, mboýpe oĩ upépe oñemombe'úva. Hetaiterei oĩ. Jasy jatere rehegua, maladicción, peteĩ mba'e po'i puku iñakãmokõiva he'i. Cierto térã nahániri, che mba'épa ajapóta, chéngo amono'õnte pe mombe'u hesegua, ha péva ha'e la trabajo científico hína. Nde remono'õ ha pe rehendu haguéicha térã nde oñembohasa haguéicha, nde rembohasa jey kuatia rehe, ha remboguapy kuatia rehe pe mombe'u ne'ĩra avave ojuhúva peteĩ aranduka peteĩ lívrope. Ko'ág̃a nde rehe ae, ne rembiapo rehe ae, péva ikatúta ojekuaa. Péva he'iseína la investigación aplicada, pe ñande hegui, pe ñane rembiapógui osẽva. Ha moteĩ aje, peteĩ aje oje'i oñemboja a veces rendápe ha he'i che angetete che rógagui omombe'u hikuái chéve ohenduhague peteĩ káso nde remombe'úva. Ha nohendupái hikuái he'i. Ha aikuaase mba'éichapa péva pe káso opa. Ha péva pe kásope g̃uarã oĩ va'ekue peteĩ karai Chákore peteĩ, oho va'ekue oñorairõ Chákope. Oiko Pirajúpe, ha péva pe karai omombe'u peteĩ jey ha peteĩ káso. Oime pépe pende apytépe ohendumimíva, ág̃a ojoavy imíta che ko che amombe'útavagui hína peẽme. Ha ag̃uahẽ hendápe ha mba'éicha ag̃uahẽ che hendápe. Ha oñemombe'u che, péva pe karai oiko amoite Pirajúpe oikuaa hetaiterei umi káso. Ha terehomína hendápe. Aju, ajepopete, amombe'u chéve mba'e apohápa, peẽ pehóramo ikatu peje, che añemoarandu Ateneo-pe, oikóta hína chehegui licenciado, licenciada, ha pearãngo aikotevẽ peteĩ mba'e nde reikuaáva. Ko'ápe opavetéa he'i che apépe karai fulano pévape oikuaáva. Entonces aju ne rendápe aporandusénte nde ikatúva peichahágui remombe'umi che umi káso reikuaáva, póra, térã pombéro, térã Luisõ umía rehegua. Ha che peichahápe ag̃uahẽ ko karai rendápe. Ha ag̃uahẽ upépe roñomongeta hína upéi osẽ omombe'u chéve peteĩva. Ha péva pe káso héra ho'a porã ko arakuáre, helada. Péva opytáma kuatia rehe. Ikatu upépe pehendu, pehendu ág̃a pe kuatia rehe peẽ pejuhúta oĩmava kuatia rehe kóva, mba'eichahápe oike peteĩ trabajo de investigación-pe. El propósito, el objetivo, juntar casos. Entonces, ñemiháme upéramo, aremíma, péa oĩ pe ñe'ẽmono'õha pe grabador, ha ñemiháme añepyrũ, oñepyrũ ha amombe'u, che añepyrũma amono'õ pe he'íva. Ha he'i péicha, helada, mba'érepa oĩ pe helada? Oho jehína peteĩ karaimi pynandimi araro'ýpe, invierno-pe. Ha'e oipyrapypávo chupe helada, osẽ ha'e oporandu helada-pe, pynandi oĩ ha'e. Mba'ére pio helada nde che pykytĩaseterei, he'i chupe. Ha mba'éicha pio helada oñe'ẽta ha oñe'ẽmi chupe la helada. Ha he'i chupe, ndachéi, he'i chupe. Ndachéi che guápo, ndachéi che katupyrýva. Ha péva ohendu oñemondýva pe karai, mba'épe upéva oñe'ẽ chupe helada. Ha osẽ jey chupe ha mávape upéicha nde nandekatupyrýiramo pero mávape iguapovéva. Ha osẽmi he'i chupe ndachéi che guápova he'i. Ha mávape ha iguapovévango kuarahy. Ha mba'érepe he'i chupe. Ha kuarahýngo chemboyku he'i. Ah, he'i oguata'imi péicha voi ko'ẽ ha'e osẽ hógagui oho hag̃ua ikokuépe. Oguata, oguata, ohecha amoite osẽ pe kuarahy ha osẽ he'i, Mba'éiko nde kuarahy nde katupyrete, nde guapoiterei, ajeve remboyku helada, helada che pykytĩasetereíva. Ha osẽmi jey kuarahyháma oñe'ẽ chupe. Ha'e upéva he'i, Na, ke mba'e, oñe'ẽmbángo hikuái che umi noñe'ẽva. Ha ohendu kuarahy oñe'ẽ chupe, ndachéi he'i chupe, osẽ jeýma ha'e ha máiko upéicharõ he'i. Ha iguapovéango arai he'i chupe. Ha mba'érepe arai? Ha arai nochemo'ã he'i kuarahy. Ah, he'i jeýma ha'e oguata'imi jey, ohecha amoite araimimi. Ha osẽ oñe'ẽ araípe, sapy'a rei ramo g̃uarã ajéva, ha he'i, Mba'éiko nde arai nde katupyrete, nde guapoiterei. Ajeve remo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada che pykytĩasetereíva. Ha osẽmi jey araiha oñe'ẽ chupe, ha he'i chupe, Ndachéi, he'i jeýma. Ha ha'e oporandu jeýma, Ha máiko upéicharõ? Ha arai osẽ he'i chupe, Ha iguapovéango yvytu. Ha mba'érepe ha yvytúngo chemboguata, he'i arai. Ah, he'i jeýma, oñepyrũ oguata jey oguata, mombyrýpe ikokue. Ha oho'imi vove oñandu pe yvytu piro'ysã asy che heko ro'y voi. Ha oñandúvo upéva osẽ jeýma he'i, Mba'éiko nde yvytu nde katupyryete, nde guapoiterei. Ajeve remboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyko helada, helada che pykytĩasetereíva, he'i. Ha osẽmi jey yvytuháma oñe'ẽ chupe. Ndachéi, he'i jeýma. Amáiko upéicharõ, he'i. Ha iguapovéango tápia, he'i chupe. Ha mba'érepio? Ha tápiango chejoko, he'i yvytu. Ah, he'i jey, oho jey oguata, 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 ha ojuhu sapy'a pe tape yke peteĩ tápia pehẽnguemi ho'apáma oho hína. Ha osẽ oñe'ẽ tápiape ha he'i, Mba'éiko nde tápia nde katupyryete, nde guapoiterei, ajeve rejoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada che pykytĩesetereíva, he'i. Ha osẽmi jey tapiaháma oñe'ẽ chupe. Ndachéi he'i jeýma, amáiko upéicharõ, ipochýma ha'e. Ha iguapovéango anguja he'i chupe. Ha mba'érepe angujángo chembokua, he'i tápia. Ah, he'i jeýma, oguata jey oho, oho, oho. Ha ojuhumi angujahápema upéi. Ha oporandu angujápe, osẽ jeýma anguja oñe'ẽjoko chupe, ndachéi, he'i jeýma. Ha máiko upéicharõ, mbarakaja, he'i chupe. Mba'ére, mbarakaja ochejuka, he'i anguja. Oho, oho, ojuhu mbarakaja, oporandu jeýma mbarakajápe, ndachéi, he'i jeýma. Ha máiko, aikuaaséicha. Ha osẽ jeýma mbarakaja he'i chupe, ha jagua, he'i chupe. Mba'ére, jagua ochejuka, he'i mbarakaja. Oho jey, oho jey, oho jey, ojuhu jagua, oporandúvo jaguápe, osẽ jeýma he'i chupe, ndachéi che guápo, he'i. Ha máiko, ha iguapovévango garrote, he'i chupe. Ha mba'ére, garrote ochejuka, he'i jagua. Ha oho, oho, oikuaasetereíngo ha'e oho ha ojuhúvo garrótepe, osẽ jeýma oporandu. Mba'éiko nde garróte nde katupyryete, nde guapoiterei, ajeve rejuka jagua, péa he'ívo oñe'ẽjokóma chupe jagua ha garróte ha he'i chupe, ndachéi he'i. Ha mávape upéicharõ, ha iguapovéango tata he'i chupe. Ha mba'érepa tatángo che rapy, he'i garróte. Oho jey, oho. Ojuhu tata oporandu jeývo tatápe, osẽ jeýma, ndachéi. Ha máiko he'i jeýma ha'e ha iguapovéango y he'i chupe. Ha mba'épe? Ha'ỹi osẽ mboyve. Oguata, oguata hepotaitévama hína ohasa peteĩ ysyry peteĩ ha ohasa upe ysyry opyta upépe ha ohasa mboyve ha he'i oñe'ẽ ýpe. Ha he'i chupe, Mba'éiko nde y ndekatupyryete, ndeguapoiterei, ajevére rembogue tata, tata ohapy garrote, garrote ojuka jagua, jagua ojuka mbarakaja, mbarakaja ojuka anguja, anguja ombokua tápia, tápia ojoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyko helada, helada che pykytĩ asyetereíva, he'i. Ha osẽmi jeýngo y ha he'i chupe, Ndachéi, he'i chupe. Amáiko upéicharõ. Aiguapovévango guéi tuja, he'i chupe. Ha mba'érepa guéi tujáva chembohypa, he'i. Ha oho jey, oho, oho. Ojuhúvo guéi oporandu jeýma chéve ha osẽ jeýma guéi, he'i, Ndachéi. Amáiko upéicha, mávapi upe iguapovéva, he'i. Ha iguapovévango kyse apĩ, he'i chupe. Ha mba'érepa kyse apĩngo chejuka, he'i guéi. Ha péicha oho, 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 oporandu, ojuhu kysépe oporandu, kyse jeýma he'i, Nahániri, ndachéi. Ha oporandúvo chupe mávapa, nome'ẽvéima karai tujamícha. Oporandu jeýma chupe mávapa ha osẽmi kyse apĩ chupe, herrero he'i chupe. Ha mba'érepa herrérongo che apo he'i. Ha péicha oho og̃uahẽ peteĩ herrero rógape ha oporandúvo herrérope, oñakãmbovava jeýma chupe ndachéi he'i chupe. Ha mávape, eremína che mávapa. Aporandúma jaguápe, mbarakajápe, yvytúpe, naha. Ha ndéko peteĩ kuimba'e ko'ápe, ndéko ikatu ere porã chéve. Ha pépe osẽ he'i chupe, Aiguapovéngo Ñandejára, he'i chupe. Ha mba'érepa Ñandejára osẽ apo, he'i. Ha pépe osẽ ha'e oguata'imi, omaña yvate gotyo, ha osẽ he'i péicha pe ipukuvéva. Mba'éiko nde Ñandejára nde katupyrete, nde guapoiterei, ajeve rejapo herrero, herrero ojapo kyse apĩ, kyse apĩ ojuka guéi tuja, guéi tuja ombohypa y, y ombogue tata, tata ha opy garrote, garrote ojuka jagua, jagua ojuka mbarakaja, mbarakaja ojuka anguja, anguja ombokua tápia, tápia ojoko yvytu, yvytu omboguata arai, arai omo'ã kuarahy, kuarahy omboyku helada, helada che pykytĩasetereíva. Ha pépe jeko osẽ chupe amo yvate Ñandejára ha he'i chupe, Che cheguápova, chépa ajapopáva, he'i. Ha pépe pe karai itujami ohechakuaa mba'éichapa Ñandejára omoĩ porãháicha heta mba'e, omoĩmimi avei umi apytépe umi ñanemopykytĩasyetereíva rehegua. Upéva ha'e la, upéva ha'e ikáso, ha upépe opa. Chemokane'õ mbarete porã che. Bueno, este es un caso que contó un señor Desiderio Antúnez, péva amombe'úma peme héra, el combatiente en la guerra del Chaco, ha'e Pirajugua. Y él jamás escribió, a él le contaron en forma oral. Ndaha'éi ku ha'e omoñe'ẽ va'ekue chéve peteĩ arandukápe, ndaha'éi ha'e ohai va'ekue péva. Ha che añembojávo upéi péva oñembohasa kuri kuatia rehe. Entonces, nosotros podemos rescatar ese tipo de cuentos, ese tipo de, digamos, de experiencia que tiene la gente. Ha opa hendápe ñande jajuhúta. Por ejemplo, oĩrã katuete pende apytépe oikuaáva térã oikuaáva mávapa oikuaa peteĩ mba'e hérava las doce palabras redobladas. Péva peteĩ ñembo'e. Péro ndikatúiva péa ja'e rei, ndikatúiva jaipuru natekotevẽi jave. Péa he'i voi la oikuaáva péa la oĩ jave la peteĩ káso imposible, umi ijetu'uvéva, la muerte rembe'ýpema. Pépe ndaje ikatu nde ere péa pe ñembo'e. Ha oĩ sapy'ánte avei pende apytépe oikuaáva, umíva katuete peichahágui pende rogaikeregua, pende ru, pende sy, haguéicha pende ru, pende jarýi, pende ramói, abuela, abuelo, ha oikuaáva pe Padre Nuestro oguývo. Ajépa? Ñande ñañembo'e jepi pe jaikuaaháicha, ág̃a oĩ pe oñembo'éva ipaháguio henonde gotyo. Oĩ sapy'ánte karai térã kuñakarai ojejúva hendapekuéra térã peteĩ aja rendápe ha oje'e chupekuéra sapy'ánte vaka térã kavaju ijyso. Ha mba'e ha'e oho oho upépe oñembo'e ha o'apaite yso oĩva kavaju térã vaka rehe. Avave avave ndoikuaái mba'épa pe ñembo'e. Ha upéva oje'e, pévango imba'ekuaa oje'e. Oĩ imba'ekuaáva. Péva peteĩ especie de mágica, de magia che ko peẽme. peteĩ oración mágica la gente oikuaáva. Ha umía rehegua ikatu avei ñamono'õ. Ha póra pombéro umíango hetaiterei oĩ oikuaáva. Ha plata yvy avei oĩ upépe. Péva oñemombe'u siémpre la plata yvy oĩha tapicha ojuhúva ha pe ojuhu mboyve oĩ peteĩ mba'e ha'e ohecháva. Sapy'ánte peteĩ ñande rapicha iñakã'ỹva, peteĩ jagua, peteĩ kavaju morotĩ, sapy'ánte peteĩ mba'e hendýva péicha ha osẽva hapépe ha chupénte ojehechaukáva, ñamoĩ chupe jaha mokõi mbohapy oñondive ha chénte ahecha. Che péva ndikatúi amombe'u che ykereguápe. Amombe'úramo, he'i hikuái ikusuguepáta ndehegui. Ág̃a rejuhúta ha rejuhúvo ikusuguepátama. Ha che nda'éi peẽme añeteguápe, nda'éi peẽme japu. Ág̃a chénte pe ajapóva, che rembiapo rupi amono'õ umía. Ndaha'éi ñande añónte, ha ñande ja'e chupe póra ha ambue tetãme oñembohéra fantasma. Ha mba'eve ha péa pórante avei, ñandénte ñambopóra ko'ápe, ñambohérante chupe péicha. Péva oĩ Estados Unidos-pe, osẽ télepe, película ha mba'e. Ñane mba'e imboriahumie nosẽi la télepe ág̃a jaikuaapaite la máva la póra jarekóva avei. Oĩ ahí la Luisõ avei, la ñane mba'e ikatu ikelembumie, oĩ ahí la télepe osẽ iporã porã la Luisõ osẽ la película-pe. Mba'e la péa reha'esea peẽme, ndaha'éi ñane año. Oĩ sapy'ánte he'i itavýva mba'e, ndahániri. Entonces la norteamericano, la europeo, umi oriental, umi itavypaite avei ñandéicha. Ha ndapéichaiko. Oĩ heta mba'e ndikatúiva peichahápe ñambohovái, ñande voi ndajaikuaáigui, upévare ñande jaha meme jaipuru la hérava la mito, térã jaipuru la peteĩ mba'e hérava la leyenda. Ha péva pe tembiapo ñande ikatu jajapo pe ñaimeha guive, ñasẽ'ỹ rehe. Ikatu ja'e peteĩ mitã'íme mbykymínte emombe'úta che mba'épa ojehu la péva emombe'u amoite oĩha peteĩ káso de póra, térã nde emombe'u che peteĩ káso de pombéro. Ha peteĩ vuélta oiko peteĩ kóva ojehu va'ekue aha va'ekue upépe la aha mboyve la pe ag̃uahẽtahápe oĩ chekuaáva, pórke péva peteĩ mba'e la paraguayo rekópe ñande ojoapytépe og̃uahẽramo peteĩ extraño, peteĩ kuimba'e, peteĩ kuña ndajaikuaa porãiva térã ndajaikuaaietéva, ndaha'éi voi ku ñañe'ẽsetereíva hendive. Ha heta mba'e peichapéichante ndaja'emo'ãi chupe. Aja, ndajaikuaáivo mávapa, ndajaikuaái ma'erãpa avei. Entonces oĩ va'ekue peteĩ investigador hérava José Perazo ha pe ambuéva che amba'apóva hendive ha amba'apóva chendie héra Rubén Rolandi, ore romono'õ la káso. Ha una vuelta oje'e la che angirũ Rubén Rolandi-pe amoite Sapukáipe, Paraguari departamento-pe, oĩ peteĩ mokõi mbohapy tapicha oikuaa, hetaiterei oikuaa la káso pepegua. Ha mba'e ha'e ojapo ohenói oheka guía telefónica ojuhu peteĩ pensión. Ha ohenói pe pensión járape ha he'i chupe, Chéngo ahase pépe. Ha nde pe sapy'a rei ndereikuaái algún ne vecino, vecina oikuaa alguna historia la ojepasa va'ekue, la ojesucede va'ekue. Ha pya'e porãma oĩ la karai pensión jára he'i chupe, Che aikuaa ko'ápe oĩ mokõi mbohapy rupi he'i chupe. Ha ndépe ndikatuichéne ehenói chupekuéra ha ere chupekuéra che ahaseha hendapekuéra amono'õ hag̃ua umi mba'e ha'ekuéra oikuaáva. Ha upémarõ pe karai ohenoimbaite pe ipensiónpe oñemboja entre cinco hikuái. Ndaje oĩ mbohapy kuimba'e ha mokõi kuña. Ha og̃uahẽ la Rubén Rolandi la che compañero ha he'i chupekuéra, Chéngo aju Facultad de Filosofía, amoite Paraguaýgui, ajapo va'erã peteĩ trabajo de investigación, chéngo amono'õ va'erã la káso, la káso oñemombe'u la yvypóra, pombéro umía. Ha oje'éngo chéve la peẽ peikuaaha, ha ikatu va'erã pemombe'umi chéve. Ha mba'e ojapo Rolandi onohẽmi la igrabadora ha omoĩ la mesa mbytetépe. Ha péa mba'e ojapo omondýi umi karai ha kuñakaraikuérape opu'ãmbaite ohejarei chupe ohopa. Ou ha ipochy ko'ã ha reiete hi'arigua jepika paga amoite péa amóa ha mba'evete gráhe. Ha upéingo ohasa un tiempo ha roñomongeta la otro investigador-ndi hérava José Perazo ha péa he'i chupe peteĩ mba'e opavetéva tekotevẽ jaikuaa jajapóta jave kóa ko tembiapo. Porque Oĩ peteĩ ñande apytépe, peẽ probablemente ja nahánirima, péro oĩ peteĩ heta ñande ru ñande sy la nosẽsẽiva la fótope. Nosẽsẽi fótope pórke oĩ he'íva la fótope renohẽramo chupe reheko'o chupe. Renohẽ chugui peteĩ mba'e ipohýiva, tuicháva. Ha ha'e he'i, Péa onohẽ chehegui pe che pytu, he'i ha orekóma ha'e. Ha ótro upeichaha he'i la mísma kósa la gravadóra, ndoipotái ojegrava pórke he'i la oñeñongatuha la iñe'ẽ ha péa naiporãiha. Entónse mba'e péa oiko he'i chupe he'i la José Perazo, he'i la che amígo Rolando he'i chupe mbohapy mba'e ha péa opytáta peẽme avei ereko va'erã en kuénta. Uno, reg̃uahẽ va'erã peteĩ tenda, peteĩ táva taha'e ha'ehápe ha pépe oĩ va'erã ndekuaáva. La oĩramo ndekuaáva, nde ndaha'evéima extraño. Nde fulano amigo, nde fulano pariente, nde fulano ra'y, ha nde pepegua voi térã nde oĩva pépe ndekuaa. Jepémo peteĩ mokõi ndekuaáma, ndaha'evéima extraño. Primer elemento. Segundo elemento, ani rehenói la héntepe la nde reimehápe ha pépe omombe'u hag̃ua ndéve. Nahániri, he'i ha'e. Mba'e ñande jajapo va'erã paraguayo rekópe ko'ápe? Ikatu Estados Unidos-pe, España, umírupi oiko. La nde rehenói ha'ekuéra oguapy ha nde emoĩ la nde grabadora ha'ekuéra omombe'u ndéve. Péro ko'ápe ndoikói upéva. Mba'e he'i José Perazo? Ñande jaha va'erã la gente ijatyhápe. Por cualquier motivo. Ikatu peteĩ cumpleaños, ikatu peteĩ casamiento, ha la hóva tavy'a ikatu peteĩ velorio. O la veloriohápe siempre oĩ ko'ápe hasẽ la omanóre ha amoite oguapo okasea la gente ojopy unos cuanto trago okasea tie'ỹ inclusive ha la ápe la omanóva ojevela hína ya. Cosa que ocurren, ha mba'e he'i ha'e pépe nañemboja, primero oĩma la ndekuaáva, segundo ñemiháme regraváta. Ani rehechaka la nde grabadora. Ha ko'ág̃a jareko la teléfono umía. Ha pya'e porã pépe ikatúta ñamono'õ. Ha el tercer elemento he'iva chupe la primero nekonosi va'erã, segundo reho va'erã la hénte oĩháme ha tercero la iñimportantevéva la nde reikuaa porã va'erã mba'e rehepa oipota oñe'ẽ ha rembohape va'erã chupe. Pórke nereg̃uahẽi va'erã ha directo oikéma chupe la témape. Upéva ha'e pya'e opilláta hína mba'épe oikuaa la oipotáva. Ko la nde eñe'ẽimírõ chéve mba'éicha nde ka'aru reho pe oikoha amo rejuhu pe karai fulano ha nde ha mba'éte ku oiko va'ekue peteĩ jey ku nde reikuaa hína karai fulano omanóramo guare pépe ahéike chupe. Cuatro, cinco pregunta ajapo alguna cosa pépe ha'e oikuaa ndaha'éiva ningún tipo de, de problema la ha'e ombohováivo. Pero quinta pregunta che ambohapéma ha aikéma chupe la káso ha'e oikuaávape karai fulano omanóramo guare. Ha pépe omombe'úta chéve hína. Entonces, si yo les cuento esto, es para que ustedes conozcan cómo uno tiene que llegar a, al informante oje'e chupe, pe oikuaávape. Ha mba'éichapa ha'e omombe'úta ñandéve. Tiene que haber siempre un marco de confianza. Ajépa, ha ore, por ejemplo, otoka ore una vuelta, eh, roho la peteĩ karai, la iñextraño la isituación, oĩ peteĩ Paraguari ruguápe oĩ peteĩ táva hérava Mbujapey. Ha pe Mbujapeýgui ñasẽ oĩ la peteĩ ysyry kakuaa peteĩ héra Tevikuary. Ha jahasávo pe amboypýri oĩ la karai róga peteĩ cinco kilómetro-hápe. Ha nde reho hag̃ua ndaiporivéima voi mba'yru, upépe eg̃uahẽ pueblo-pe ha yvýrupi reho va'erã. Alguno peichave imóto upéramo. Ha la móto ári mba'e reho va'erã peteĩ ventájama. Lo que sí que roho rog̃uahẽ ha la primera vuelta-pe ha'e oikuaa la hérava las doce palabras redobladas. Ha péro ndikatúi la roporandu chupe, roheja ohasa, ohasa, upéi katu oúma ore rendápe, ore recharamóma, oguapýma orendie, oho jey, upéi ou jey, ha rombojuruhe'ẽ chupe, ha upéi upeichahái tuichaite ýrema oĩ ha'e, ndoikuaavéima voi mávapa ha'e. Ha upépe upeichahái roity sapy'a chupe la aipo, ndépe oikuaa la oiko hague la peteĩ, ha he'ipaiténgo ore la. Ha ha'e imandu'a la oĩ va'ekue la peteĩ karia'y la ojapo va'ekue peteĩ trato la aña ndive. Ha la aña outaha ipiári en algún momento. Péro la trátope ha'e ojerure la añáme la pláta, ha'e oipota la pláta ha ou chupe veinte cajón, péicha henyhẽténgo la oĩ la óro, oĩ pirapire. Ndaipóri chugui irrikove va'ekue yvy ape ári. Ha upéingo ohasa la tiempo, ohasa tiempo ha og̃uahẽpotáma la plazo. Ha og̃uahẽvo la plazo, ha'e hesasẽmbáma ndoikuaái mba'e añápe la ojapóta, si oúta la aña ipiári. Ha ojapóvo la trato la oikutu la ikuã'i ko'ág̃a onohẽ chugui la huguy entéro la péa la trato ha'e pues. La huguykuépe ha'e ojapo voi la trato ha. Ñemondýi, día ohasa, ára ohasa ngo ha'e ipy'atytýi. Oporandúvo cuanto ojuhúvape, karai kuñakarai ndoikuaáipa la doce palabras redoblado, porque upéva he'i chupe la aña. La única, porque ojapóvo la trato, oúma chupe la plata, ha upéi ha'e oñemondýi ha he'i, Che piko sapy'a reíramo mba'éicha che ikatu ajesalva pendehegui. Ha upépe osẽ he'i chupe la el demonio, Reikuaáramo ñoite las doce palabras redoblado, upéva la ikatu ndesalva, he'i chupe. Ha oporandu, oporandu, avave añángo ndoikuaái chupe. Ha peteĩ ára he'íma ha'e, Ou mboyve la muerte che piári, che aháta jejukáta moite ka'aguýpe. Ha ogueru la hymba kavaju chupe la peteĩ omba'apóva hendie, omoĩ la revólver iku'akuápe ha osẽ oho rei. Ha oikéma pe ka'aguy rehe ha oiko pe ka'aguýre ohendu sapy'a ipyahẽva ha socorro ojeruréva. Ha mba'e ojapo ha'e oguejy henda árigui osẽ oguata'imi péicha oho oho ha ojuhu peteĩ tapỹime oĩ pépe og̃uahẽ haguépe. Ha oike peve ojuhu peteĩ karai tujami, hasypaitéva la karaícha. Ha mba'éiko ojehu nde che ru ha che rasypaite, che ra'y ha la nde hénte ndaiporivéima. Ha mba'e ojapo ha'e omopotĩ potĩ la karaípe ojagarra ohupi ijapýri ou jey. Ha opyta la karai oiko hendie. Oiko hendie pépe, hesãi, ha'e oñeñandu porã jey. Ha ohasa el tiempo ha la karai tujamíma ohechakuaa la mitãkaria'y rehe, la oĩha la peteĩ mba'e opreokupa chupe. Ha ohenói peteĩ vuelta la karia'ýpe. Ha he'i chupe, Nde, mi hijo, mba'e ojehu nde? Ere porãna che. Ha areko peteĩ problema guasu hína. Ajapóngo la trato la aña ndive. Ha aipo doce palabras redoblada añoite aikuaáramo ajesalvárõ chuguikuéra he'i. Ha péango la chembotarováta aporandúvo cuánto ojuhúvape avavéngo ndoikuaái. Ha péa he'ipávango osẽmi la karai tujami he'i che, sonsérango ra'e he'i che. Che aikuaa he'i che, amombe'úta ndéve he'i che. Pórke ha'e he'íma voi la karia'ýpe, che ndaikuaáima mba'e ajapóta. Ko'ág̃a la naisolusionvéima che, he'i la karia'y. Ha osẽ he'i chupe la karai tujami, Dos kósante la ndorekóiva solusión, ndaikatúiva ñande jajoko, la ko'ẽ pyahu ha la muérte, he'i chupe. Umi añoite ñande umíva nañandepu'akái, umi raẽ mba'e ikatúta upéi ñandepu'aka. Amombe'u chupe ha upéi og̃uahẽ el día, ha oho ha'e la ka'aguýpe ha oha'arõma chupe la peteĩ alaña kavaju, kavaju ári, peteĩ kavaju morotĩ. Ha he'ívo chupe ajúma nde piári chamígo he'i chupe, osẽ he'i chupe la mitãkaria'y. Uno no es ninguno, parió Virgen pura de Belén. Ha péa ohendúvo la aña pya'e porã osẽ oho. Oĩ upépe, al rato ou mokõi la aña. Ha rojúma nde piári, he'i chupe. Ha osẽ jey he'i, Uno no es ninguno, parió Virgen pura de Belén, dos dos tablas de Moisés, he'i chupe. Ha pya'e porã oho jey ko oveja. Opyta upépe. Porque la karai tujami he'i chupe, doce oúta nde, he'i chupe. Ou chupe mbohapy ha he'i jey chupe, Uno no es ninguno, parió Virgen pura de Belén, dos dos tablas de Moisés, tres las tres Marías, he'i chupe. Ha oho jey. Cuatro, cinco, namombe'upáma ahí pe che ko'ág̃a mano mba'e ndaikatúi ñañembo'ekuaa. Así que, sí. Ha upéi he'i ipahápe, omosẽmbaiténgo chupe los doce. Ha pehendúta peẽ hína la doce, pe pya'e porã ha'éta hína. Ha pende katupyryetereíma la pegrava hag̃ua kóva. Ou chupe los doce osẽ he'i, Uno no es ninguno parió Virgen pura de Belén, dos dos tablas de Moisés, tres las tres María, cuatro cuatro evangelistas, cinco cinco verdolagas, seis las seis candelas, siete siete cabrillas, ocho ocho dogos, nueve nueve meses, diez diez mandamientos, once once vírgenes, doce doce apóstoles, y váyase hasta el profundo del infierno. A los 12 años osẽ ha nunca más ndogue'i chupe. Bueno, eso no es una creación mía, eso es una creación de la gente. Má la ijapohare ndajaikuaái. Pero oĩ la ombyatýva, oĩ. Ha ikatu peẽ pembyaty ahí. Ani peje chéve ondéko erekóma la nde arandukápe. La nde historia ikatu ojoavy la chehegui. Ko'ápe ha'e ojapo la trato peteĩ añándi. Oĩ otro, por ejemplo, péa oñembo'éva la oĩ jave la amenaza, la ára vai, sapy'ánte oúta jave, péa ndaje, pe ipahápe ha'e he'i chupe, doce, doce apóstoles y váyase hasta lo más profundo del infierno, como añáko la oúvape. Ha entonces la oĩ, oúramo la yvytu vai, la ama vai umía, entonces pe doce, doce apóstoles ha topa la ama vai. Ha ipoderóso he'i. Che ndaikuaái, añetépa térã jajapu, ko la oñemombe'uha oñemombe'u. Ustedes pueden rescatar, repito, historias de esa clase. Y qué interesante va a ser. No hace falta que junten 50 ni 40, a lo mejor juntan 10 o juntan 5 y ese es un trabajo valiosísimo. Porque péa ndaipóri. Ha upéi ág̃a peje, peẽ pejéta hína, che pemoĩ, che ambo'e'arã sustantivo, ambo'e'arã verbo, ha moõ piko péa ndaipóri, che one'ẽva og̃uahẽ che aranduka. Ha peipurúna péa. Nde voíngo pe fulano, ha'ekuaa sustantivo, oho, ou, ojapo, péa verbo. Kuñataĩ iporã, ijyvatéva, adjetivo, kara'i ijyvate, ikatupyry. Yo puedo usar eso para una clase de gramática. Yo puedo usar eso para dramatizar. Ha'éta che che remimbo'ekuérape. Peẽ pehendúkuri pe ñemombe'u, aipota ko'ág̃a mávapa ojapose hína ko'ápe karaípe, mitãkaria'ýpe, ojapo va'ekue la trato, mávapa opytáta sapy'aite la aña rérape, mávapa la tuja'i, mávapa oikóta kavajúramo. Péva ikatu ñande jajapo hendiekuéra. Repito, esta es simplemente un comentario de los casos, de los cuentos que nosotros podemos rescatar. Por eso cuando ustedes piensan en un trabajo de investigación, no vayan a pensar como algo complicado. Si ustedes mismos tienen una cantidad impresionante de información. Yo puedo, si no es, si no son estos temas, a lo mejor ustedes conocen a un artesano por acá. Ndatekotevẽi ojapo katuete ñanduti, ndatekotevẽi ojapo ao po'i. Katu oimeraẽ mba'e otra cosa ojapo. Ha'e ojapokuaáva. Mboýpe oĩ la olero. Mbovy oĩ la olería guave ojapóva ladrillo umía. La oipurúva peteĩ la kavaju, la ha péare onohẽ hikuái la yvy ajéva. Ha mbovy tiempo ha mba'éicha oprepara. Chéve ikatu aha pépe agrava. Ha ajapo la entrevista ha mba'épe la paso uno ha jajoko arã. Ha péa ñanohẽ upéi ñambohasa ko'ápe ñamoĩrã ýpe. Ha péa ág̃a pe y ñambota ñamoĩrã pe oyke pe pare rehe. Ha upéi péagui ojejapo. Ha'ekuéra omombe'upaite ñande paso por paso. Péva peteĩ trabajo de investigación. Ha la dato pépe pembyatýva tuichaiterei mba'e. Puede ser sobre temas artesanía, puede ser sobre fiestas patronales. Voípe oĩ la pende rogaypýpe la capilla umi orekóva la patrono, la patrona ja. Ha mbovy oĩ peichahápe ojepokuaa peteĩ la oĩ peteĩ familia oñangarekóva la sántore. Oĩ ótro oprepara la tupao. Oĩ ótro, káda uno sapy'ánte oreko dentro de la comunidad una finalidad, una función. Ha che ikatu umi mba'e amono'õ, umíva heta Paraguaygua, umi tarusukuéra, umi ipyahuvéva ko'ág̃a ndoikuaavéima. Ha che ikatu pe amboguapy kuatia rehe. Ha pe che, che, che aikohápe voi, pépente voi amba'apóta hína. Natekotevẽmo'ãi asẽ, natekotevẽmo'ãi ahepyme'ẽ hetaiterei, che pépe ikatúta ajapo. Esos son algunos de los temas que ustedes pueden ver cuando tengan que estudiar la parte de folclore. ¿Qué otra cosa más? Literatura. Pépe he'i heta oĩ mbovy oime katuete pende apytépe oikuaa, ikatu voi pende rogaygua, pende ru, pende sy, pende ramói, pende jarýi, taha'e ha'éva, térã oikóva pende rogayke rehe ñe'ẽ potyapohára. Nosotros podemos hacer, nadie le conoce, che aháta hendápe, añe'ẽta hendie, ha'éta chupe nde pio mba'éicha nde réra, araka'épe ne reñói, mba'éicha pio héra nde ru, nde sy, mboýpe peime peẽ, mba'éicha pio héra umi nde joyke'y, kuña, kuimba'éva nde reguerekóva, nde pio reho jepe mbo'ehaópe, aha, mba'éicha héra ne mbo'ehaokue, eñemoarandu pio upe rire aha colegio, mitãrusu mbo'ehaópe, ha mba'e upéi aha kuri añemoaranduve, ha che areko la che título kóvape, ha araka'e guive nde rehai ñe'ẽpoty, ha mávape pe ñe'ẽpoty ñepyrũha, ha mávape umi ñe'ẽpoty, ha ikatúpe reipuruka chéve, ha che ikatu hag̃uáicha amboguapy la che rembiapópe, por lo menos teĩ diez, quince nde reipotáramo che amboguapýta ha amombe'úta pe ne mba'eha, ha al día oikotaha la defensa che rohenóita nde reime hag̃ua chendie, ha che añe'ẽta nderehe ha ne rembiapokue rehe, ha oiméramo peichahágui nde ere che ne remiandu upépe, eñe'ẽta nde avei. Péro che amboguapypaitéta pende rekove ha ne rembiapokue ko'ápe ko kuatiápe. Ha ág̃a opávo ha oñehepyme'ẽvo che ahasáramo péa, che ame'ẽta ndéve peteĩ kópia nde reko hag̃ua ko'ápe la nde rekove ha ne rembiapokue. Avave ndohaíri va'ekue, ko'ág̃a che ahaíta ndéve, kóa ha'éta hína pe ndéve g̃uarã upe rire. Ha ndahasýi jajapo. Mboy vése la aháta hendápe, araha la che grabadora, teĩ una hora ko cha probablemente nohẽmbaitéta chugui la hekovekue. Moõ moõripa oiko, ikatu upéi aiporavo tres cuatro vecino oikuaa chupe, tres cuatro poeta ko'ápe oikóva oikuaa ichupe, aporandu chupekuéra mba'etekópe karai fulano, ndépe oreikuaa chupe, ndépe oreikuaa hembiapokue, mávape pe hembiapokue ojekuaavéva, oñemoherakuãvéva. Che ikatu ajapo peteĩ entrevista a los conocidos, familiares, amigos, colegas poetas. Ha upéi haguéicha peẽme amboguapypaite la poesía ha ome'ẽ che, ha pe peteĩvape ipahápe ajapo arã hendie peteĩ análisis. Ko'ág̃a héra che yvoty mombyry. Ha mba'épe pe yvoty? Yvotýpe pe ñañotỹva ñande rógape ha reheguápe, no nahániri, péva peteĩ mitãkuña hína. Ha mombyry he'ipaitéma ndéve, péva peteĩ che noviakue, hérape ojapo ko ñe'ẽpoty. Ha ápe he'i che yvoty imorotĩmíva, no, ha'égui ipire morotĩ va'ekue. Ha ha'e omombe'úta che mba'eichahápepa, mávapepa, ma'erãpa. Oĩ sapy'ánte pe oñemboki ha ovy'aiterei ha péape ojapo pe ñe'ẽpoty. Ha'éntema voi ovy'ácha. Ha oĩ pe sapy'ánte opytareíva. Ñandejára, péva oñepyrũ omombe'upaite hemimbyasy, hesay, hasẽ hague, omombahasapaite kuatia rehe. Iporãiterei pe hembiapokue avei. Entonces, yo puedo tomar cualquiera de las obras o inclusive decirle a él, ¿cuál es la obra que más te gustó de lo que vos escribiste? ¿Cuál? Y esta, ah, bueno, ja eremína che péva rehegua, araka'épa, mávape g̃uarãpa, mba'eichahápe, mba'épa oĩ ko'ápe nde reikuaakaséva hína, nahesakãporãiva pe ñamoñe'ẽvo mba'e oĩ. O che voi ikatu amoñe'ẽ ha che kóa ko parte mba'e la he'iséva hína. Ah, no, no, pévango aha hague hendápe tal día ha ojehúkuri che tal cosa. Bueno, ese tipo de trabajo se puede hacer. Entonces, una parte, la biografía, otra parte, comentario de los amigos conocidos, otra parte, yo escribo 10 o 15 de sus obras que él me prestó. Y en la última parte que hago, y hago un análisis literario con él, paso por paso. Umíva ndaha'éi ku hasýta aja. Ndaha'éi la ojeheháicha avei, no hasyeterei kua ajapopárõ upéva hasta la fin del mundo edefende mboyve ja hermanótava. Ndaha'éi upearã. Ko'ã ndaha'éi peteĩ carnicería la oikótava ko'ápe penderehe. Ko'ápe pejúta peẽ pehenduka pene rembiapokue. Ha ndaiporimo'ãi pendehegui oikuaavéva. Che aguapýta ko'ápe, che amoñe'ẽta pene rembiapokue. Ha che ndaikuaamo'ãi peẽ peikuaa umi mba'e peẽ peguerekóva pene apytu'ũme péva rehegua, che ndaikuaái. Che ndikatumo'ãi ambotavy chupe. Che ko mesápe ndaguapýi. Che ndikatumo'ãi ambotavy chupe. Ha'e ikatúta chembotavy che oipotáramo. Ha ha'éngo pe mba'ejára. Chéngo aju ahendu hag̃uánte chupe. Entonces eso también es importante que ustedes puedan entender que al momento que uno hace una defensa, uno tiene que estar siempre preparado con lo que uno hizo. Ahora, katu avei oiko, oikoha oiko, la nde ejapoka mba'e la nde tesina. Ha reho la defensa ni una palabra ko nde ndikuaái la oĩha ypýpe. Ha peichave oñeporandu nde ha nde repa'ãmbaite peve. Upéva aparte, upéva la ejapokáramo. Péro la nde voi rejapóramo hasy la upéva ojehu hag̃ua nderehe. Ha la mesápe oĩvango oporandúta peẽme peẽ peikuaáva. Ha mesápe oĩvango noporandumo'ãi peẽme mba'érepa ojere la luna alrededor de la tierra. Péva ndaha'éi la che rembiapo rehegua pejéta chupe. Che okarai fulano rembiapokuére añe'ẽ ndikatúi upévare peporandu chéve. Ha pévarente voi oñeporandúta peẽme. Entonces, redondeando todo lo que hoy estuvieron escuchando, la presentación que hizo el profesor Jorge, relacionando también con este ofrecimiento que viene de la Facultad de Ciencias Exactas y Naturales, interesante la parte de matemática, todo es investigación. Y yo lo que hice es bajar un poco más a la realidad nuestra, de nuestra carrera, mba'épa. También acá en repatriación hay un trabajo muy importante con las comunidades indígenas. Peteĩ mba'e nde tuichapa jepéva avei. Péro upéva ahí he'íva ko ñe'ẽ jaikekuaárõ. Jaike ha umi mba'e ha'ekuéra omombe'úva ñandéve, ñandévente avei omombe'úta. Ha péva ñande tekotevẽ jaipuru porã ha jaipurukuaa. Ani peichahágui jajapo hag̃ua peteĩ mba'e ivai ha heseve mba'e. De hecho, al hablar de la ética, como le dijo hoy el profesor Jorge, uno habla de amor a la verdad. El amor a la verdad es lo más importante, lo que uno busca es lo que en este caso se cuenta, se dice lo que es para la gente. Yo no puedo cambiar eso. A mí en algunas ocasiones se me ocurrió decirle a la gente, ¿dónde está? Yo no le puedo decir eso si yo soy investigador. Que yo no crea en mi problema. Pero la gente me está contando una historia con todos los detalles que él, ella y todos los demás creen que eso es así. Y yo no tengo autoridad para decirle a ellos ustedes están equivocados. Mi función en ese momento no es la de decirle a ellos ustedes están equivocados. Yo no soy en ese momento un sacerdote, no soy un estudiante de filosofía, no, yo soy un investigador. Yo lo que hago es rescatar lo que ellos dicen. Eso es lo que ustedes tienen que saber. Y un último cuento que le voy a contar, una péa peteĩ Luisõ rehegua. Aha la Trinidad amoite Itapúape ha umi ruinas ha mba'e oĩ haguépe. Ha pépe ningo oje'e chéve la oĩ hague peteĩ karai la oje'e hese la Luisõha. Ha mba'e ajapo la ag̃uahẽ la peteĩ asaje la peteĩ cumpleañohápe ha añemboja la oje'e che karai fulano, ña fulana o fulano. Ndaikuaáingo la peichaháguipa alguna cosa oiko kuri pépe la ha'ekuéra oĩmbaite hag̃ua peteĩ hendápe. Ha che aguapy añe'ẽ hína hendivekuéra, che fulano pariente, péro oñe'ẽ. Ha péingo ha'e chupekuéra, chéngo aikuaa la ko'ápe hague peteĩ karai la ijistoria iñextraño ha'e chupekuéra. Ha mávapi he'íma che la peteĩ kuñakarai. Ha karai Ceferino Valenzuela, nde, he'íma voi peteĩ ha la kuñakarai peteĩ ojovasáma. Ha mba'e mba'épe che pio, che aikuaa ko'ápe che sy ha umi omombe'u chéve, pero che ndaikuaa porãi. Marã voi pero la kuñakarai ojovasa va'ekue osẽma voi he'i che, no, upéva Luisõ mi hijo, he'i che, upéva Luisõ. Heta péva rapykuéri oiko ko'ápe, heta rohasa asy va'ekue. Añetépe che, mba'épa pe la oikóva che. Ha he'i che, péva peteĩ karai ore ndoroikuaáiva, ou va'ekue arribeño, arribeño he'i, ore ndoroikuaái moõguápa. Ha ou ko'ápe ha oñepyrũ ha'e omba'apo ko'ápe la, ko'ápe la mayoría de la gente oguereko la vakami, umía la oñemitỹva ha umi arãicha la oipytyvõ hag̃ua la ogajárape ha mba'e ou. Ha upéi peichahágui oñe'enamorami la peteĩ mitãkuña la kuñataĩ, ni que decir. Ha ojogua hikuái la ijyvyrã amoite huguápe ha oiko hikuái upépe. Ha ohasa la un áño, dos áño, ha iñextráñoma oréve, he'i. Pero también akalkula mba'épa la extraño. Noñemoñái hikuái, he'i. Mba'éicha la un áñope ndahyeguasumo'ãi gueteri la hembireko, he'íma voi peteĩ. Como si fuera una obligación allá, pero upépe lo hizo un año mboyve ja hyeguasúma. Ha ndoikói la oiko arã dos años ha péa la mba'épe oikuaa. Ha upéi katu el otro día nemandu'a peteĩ karai piru po'i puku peteĩ hesakuare, péa chemandu'a porã la Seferino péicha oĩ ha onoñe'ẽ avavéndi. Ha otra cosa, ndo'úiva la vaca ro'o ndaipóri káso. Ha oĩhápe la mía ha'e ojeíntema. Oikuaapaite hikuái. Ha upéingo oñepyrũma he'i la ojaparese sapy'a la un tiempo ha ou rire oikóma la oguahúva ha mba'e he'i. Ndaha'éi ramo martes, viernes. Ha upéi katu oñepyrũma orrepara porã, orrepara porã, orrepara porã ha luna llena oĩ jave. Ha jasy renyhẽpe la oiko la oikóva. Ha rohendu la oguahu puku, oguahúva oremongyhyjéma, cha orévo la ore rogapýpe okyhyje. Roñembo'e la oiméagui ha péicha ko rohasa al otro día tranquilo, ndaipóri mba'eve. Ha upéingo ou va'ekue peteĩ karai ha he'i ore la péva oime'arã Luisõ. Ha oremondyivéintema ha'e, roñemondyivaipaitema voi upépe. Ha entonces roaverigua, porque ha'e he'i la oikuaaha la mía rehegua. Ha he'i ore la Luisõ ko ndaipóri káso, ha ndajejukái péicha péichante. Ikatu reikutu kysépe, ikatu ejapi mbokápe, nomanomo'ãiva. Ha mba'e la ojukáva chupe? Ha la erekuárã la bala de plata bendecida, pa'i ohovasa la bala. Mba'éicha piko pa'i ohovasáta la bala? Oĩ la pa'i ohovasáta. Pemombe'úntana che la Luisõpe g̃uarãpa ohoasáta peve. Ah, bueno. Cuando esa persona dijo esa parte de la historia, mire que yo estaba casi 40 años después, vámonos, ya karai tujamíma, kuñakarai peichagua, omombe'úva chéve, onohẽmi la peteĩ la karai la mboka omoĩmi che la mesa ári. Na'ápe hína, che arekove peteĩ la che cámara peteĩ la mboka ikaraipyre ha'e. Pya'e porã che ñongatúntena pero ni ág̃a che oiko la iko'ẽrã che ojagarra oñongatu jey la pues la gente armado pues. Ha entonces osẽ he'i che la hetápe ko ko'ápe ojaparese iko'ẽ sapy'ánte oñekaraimba la ovecha, la kavara, vaka umía. Ha pépe ndaipóri gueteri la problema la cristiano ndive. Ha cristiano ñande pues. Ha paraguayo heta jey nde'ínte la kuimba'e kuña cristiano, cristiano del mundo ñande hína. Ha entonces mba'e la oikóva he'i la peteĩ pyhare oikesemo'ãkuri la peteĩha rógape ha la pepegua oreko la mboka la mboka ra'ỹi ikaraipyréva. Ha oime peteĩ seis siete balazo ojopy. Ha peteĩvape ha'e ohendu la la oĩvape okápe ojehu hague alguna cosa ojapi hague chupe, porque ohendu la osapukáirõ. Ha al otro día la ndorohechái la karai Ceferino, ndorohechái, ndorohechái. Dos días, tres días, cuatro días ore ko rohomimi pe romaña. Ore curioso ko ore porque la bala de plata ngo la ojejapi va'ekue he'i la. Ha upéingo rog̃uahẽ la hóga roporandu ha he'i ore la hembireko, Napépe hína iñakãnundu ha'éko noĩporãi hína, pero nomanói. Por lo visto ohavere chupe la plata, la bala. Ha upéi péicha ohasa unos días ha pépe ojehu la hovatavýva la oĩ la ou la pe kuñakarai hermana peteĩ la Seferino kuña Ou opytami hendivekuéra una semana ha pe peteĩ pyhare ndaje hakueterei haku haku ha ha'ekuéra ogueraha jepi la y la jarra-pe aja la ijuhéi sapy'áramo upéventema pe hupa ykére orekóvo. Ha upeichahágui ndaje hakueterei hoy'u hoy'u ha opu'ã sapy'a la pyhare pyte rire ha ñasaindy ñasaindy porã he'i osẽ la óga kupépe. Ha opoívo la válde la pósope, ha onohẽ oĩna ohecha teĩ mba'e hũ guasu kakuaa óga chupe he'i. Mamóta opoi la iválde ha oho ha péicha la un costado peĩ la peteĩ naranja máta tuicha he'i, ojupimíngo la upévare he'i. Ojupi jepe katu upévare péro opomíngo hese la La kósa oúva he'i, la kósa he'ise. Ha mba'égui opomívo oñeprende la isái ruguáire, isái puku la kuñakarai oñeprendemi hese un pedazo porã ogueraha he'i. Ogueraha. Ha péva oiko, socorro ojerorépa, osẽ, asẽ che he'i la, he'i la iñermana he'i ha'ekuéra. Osẽ la iñermana, omboguejy chupe, ha ndaje oike hikuái ha oguapy la cocináme ndaipóri oke arã pépe. Oñemondýi otarara hikuái ha oñepyrũ okay'u, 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 iko'ẽmbáma. Ha pe iko'ẽmbávo ha'e upe mboyve oporandu la iñermánape la la mitãkuña la óga hendapekuéra. Ha Ceferino ha oho marisca, oho marisca. Ha oúta ág̃a voi porã ág̃a ko'ẽmba rupi. Ha efectivamente ko oumi. Ha kuarahy ko'ẽ rai peve. Ha oumi ha oguapy ha la costumbre okay'u hína ha ojagarra la primer trago la Ceferino ha ondyvumícha. Primer trago la ojejuruhy nungápe ha ondyvu haimete ondyvu voi la kuñakaraipýre ha ho'ami la tela pedazomi la. Pépengo Socorro ngo ojerure ha'e osẽ oho japyhara cuanto oĩva oho la otro vecino rógape, nunca más ndouvei la iñermana. Opytáma la hembireko opyta okyhyjero chugui ha chupe nde pio ha'e entonces nde pio la Luisõ. No, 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 onega chugui. Hasta que og̃uahẽ la el día ha omanomi la Ceferino Valenzuela. La vecindario oĩva guive mombyry peteĩ 30, 40, 50 oupaiténgo la gente la ohecháva si mba'épa la omanóva. Si cristiano va peteĩ feo que jagua mba'e la oĩ la cajón-pe omaña jepi umi pésame iku'ápe umi pésame iku'ápe. Ha pya'e porã oĩ sapy'aitemi hikuái ha péi ka'arupytũ ohopaitéma hikuái. Ha opyta la hembirekokue ha la iñermana. Ha ndaje he'íva peteĩ ikomádre peteĩ. Ha omoĩ hikuái la tataindy ha ndaipóri káso la Omyendy ha ogue, omyendy ha ogue. Ha péicha iko'ẽ hikuái. Al otro día ou hikuái ohupi la karréta ha ohóma hikuái la karai piru asýrõ la Seferino. Ha oho hikuái ha pe tape mbyte rupi ndaje opytaite vera la guéi. Ndaipóri káso la ohovévo la cementerio aty. He'i la la peteĩva la oĩva la omombe'úva che la káso niko la ogueraha la karréta. Ha he'i che chéva ombokuapamo'ã la che rymbaguéi la pikánave. Ndaipóri káso la oho hag̃ua ápe. Ohóta ápe, ohóta ápe, ndaipóri káso. Ha mba'épe la pejapóva che? Ha roguejymívo rogueraha la ore pópe. Ha ñepyrũrãko ndahasýi mba'e arriéro piru. Rojagarra oñemoĩ ko'ã entre cuatro, entre cinco rohóma che tranquilo, upéi rog̃uahẽtavo, rog̃uahẽtavo, ipohyive orehegui. Roñepyrũma ojerure pejumína roipytyvõ, entre cuatro, cinco, seis, siete, ha romoite rog̃uahẽva peteĩ una, una docena ma oiméva, ha'e michĩmi la tipo ore entre doce ndorepu'akái hese. Ha roñotỹmi pépe. Ore raripaite vove ropyta okyhyje mba'épe oikóta ko'ápe. Ha pe oikóvo la famoso la opa la novenario, oraha hikuái la ikurusu ha ndaje omoĩtava hikuái la ha'e oñeñotỹ haguépe ojejuhu la oñemombymaitéma la yvy. Ha upe guive ko'ag̃aitépe oĩ he'íva la Ceferino oikove jey hague ha ko'ág̃a oikoha Luisõ ramo upépe. Ha péva la ikáso, Ceferino Valenzuela, Trinidad Itapúa Paraguay ndaje ha'e Luisõ va'ekue. Bueno, esto es para que tengan ustedes historias. Hay muchas historias. Y ustedes pueden rescatar. Si cuentan una o dos o tres, esto que conté luego ya da para escribir 20 páginas la tesina. La tesina hago tamaño carta, doble espacio, léicha tamaño 12. Mbovy la teĩ 10 líneas, 12, 15 líneas, mba'e jaikepáma la peteĩ página. Así es que desde ese punto de vista entonces quiero que sepan que estos son algunos temas que ustedes pueden investigar también. No sé si hay alguna consulta, algún comentario al final, og̃uahẽ porãva peẽme, ndaipotáigui pekyhyje hína. Ñepychavéi peho pehechapa la Luisõ ápe ha pépe ág̃a, ndaha'éi upearã hína. Che voi ko'ág̃a ha jey mombyry ha nahi'ãi ajuhúi la Luisõ umi che rapépe. ¿Eh? Bueno, si no hay entonces, yo les agradezco mucho acá en nombre del profesor Jorge, de los profesores que vinieron de FACEN, agradecerle acá a nuestra directora, a todos los profesores que están trabajando con ustedes y a cada uno de ustedes por la paciencia y por estar en este día frío compartiendo una linda jornada entre todos. Muchas gracias, que tengan un buen día. Nada más que agradecerle. Pe aguyjéngo sa'i oĩ mbo'ehára. Dios se lo pague. Péa pe ambohasáta ha avy'aiterei mbo'ehára Jorge ha pe mbo'ehára Sabina-pe avei. Peju haguére mombyryetégui ro'ymíramo jepe jahasa porãite oñondive ha ñamohu'ã porãite ko ñane rembiapo. Quiero agradecer a mis compañeras, che mbo'ehárakuéra chendive, che irũ, che pehẽnguekuéra. Ha'ekuéra ỹi nosẽporãi angue mbo'ehára. Ag̃uaitei ha'ekuéra pe retaguardia-pe omba'apo hína. Aguyjevete peẽme che irũnguéra. Upe jajapo peteĩ chupekuéra. Upéicha peve avei amo Aripaka jerére oĩ mbo'ehára, pe mesápe oĩ ha'ekuéra héra delegado rohenói. Ha'ekuéra pe iñirũnguéra rérape omba'apo kyre'ỹva ha oguapy hikuái ag̃uete hína ha aipota pejepopete hatã porã chupe irũnguéra. Aguyjete peẽme peju haguére, mombyry asyetégui peime pehendu hi'ãiténte chéve hína peguerahapaite umi arandu ra'ỹi pejohéi pemongakuaa pehypýi ha tahi'a ñandéve. Ha upéicha peve avei kóva ndaha'éi ko'ápente opáva, ñañeha'ãta ñambojoapy tembiapo ha pe kuatia'atã oútava peẽme hína og̃uahẽta ko'a rirémante, jahechahápe ñande reta ndaikatúi gueteri oñemboguapypa'arã hese umi terakuéra ha upéi og̃uahẽta peẽme. Aguyjete pe che rendu haguére ha tapejevy porãite pende rógape ha tapeg̃uahẽ porãite.